أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه وأتباعه ومن بهم إلى يوم القيامة، وإلى أرواح الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدنيا، وإلى أرواح العلماء الراشدين والقراء المخلصين وأئمة الحديث والمفسرين وسائر ساداتنا الصوفية المحققين، وإلى أرواح كل ولي وولية، وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وجميع المؤمنات والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى روح الإمام ابن حجر العسقلاني وأهل سلسلة إليه، أن الله يتغشاهم برحمة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Risalah Hadiah. Halaman 191. Bacaan ketika mendengar ringkik keledai atau gonggongan anjing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kenapa? Karena mereka melihat bubuhan hantu. Lalu kita berlindung kalau-kalau ketika mereka melihat hantu berkeliaran itu, lalu kita tidak berlindung kepada Allah, kita jadi sasarannya. Mendoakan orang yang Anda caci. Nah, kita suah misalnya nyumpahi orang, suah menyebati nang kada baik lah orang. Maka dibaca اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. Ya Allah, siapa pun orang beriman yang pernah aku jelek-jelekkan dia, disumpahi, kah berhadapan kan nyumpahi ngarannya lah. Bila kada berhadapan tu berarti menjelek-jelekakan. Maka jadikanlah itu, ya Allah, untuk dia sebagai hal yang mendekatkan kepadamu nanti di hari kiamat. Bukunya napa hilangan kah? Buku ini hilangan kah? Nah, apa? Munnya hilangan harap diadakan bahasa pulang lah. Karena tahun ajaran baru, karena kita ditertibakan dah. Aku harap ikam beisi berataan. Karena ini penting, amalan ini penting. Bubuhan MTS gin rami nukaran gini. Dan pesantren lain pun rami jua nukaran gini. Jadi kalau ikam kadada, rugi banar. Istilah dibacakan supaya ikam mengerti lawan isinya ini. Nah, karena ada, karena, nah, mungkin karena masalah, nah, masalah ratib ini karena kita biasa bang nah. Oh, para adalah, nah, karena bila sampai bagian ratib ini karena ratib haddad lawan ratib, lawan wirdul latif karena buku tersendiri karena kita baca karena fadilatnya ini satu persatu. Bacaan bila dipuji orang. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. Ya Allah, jangan Engkau hukum aku dengan ucapan mereka itu. Ampuni aku, ya Allah, apa yang mereka tidak ketahui, dan jadikan diriku lebih baik dari apa yang mereka prasangkakan. Nah, itu tak. Ini doa ini supaya kita jangan sombong, dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang, ya kan? Nah, digoda aloh kada mahayabang. Nah, yalah, digoda ayuh, dipuji tidak terbang, dicaci tidak tumbang. Pas digoda aloh, pikiran mahayabang. Nah, berarti kalah lawan aloh berarti. Ya kah? Ada jaka aloh beri kenalan tadi. Minta nomor WA aloh nih. Nih, lawan digodanya. Sampai beganti-ganti nomor lakiannya lo nih. Apa aloh menggoda terus, serangan pajar aloh. Ada kisah pajar. Di setiap waktu aloh menyerang. Nah, ada kan kayak itu. Nah. Buhan santri ini dikejar buhan santriwati adakah? Nah, itu ngarannya ujian dalam menuntut ilmu. Ada diuji Tuhan dengan ongkos. Nah, karena ongkos sakit, ampih sekolah. Berarti kada lulus inya. Ongkos sakit, tahan. Kaya apa ka ulun ya anu bahai maai. Asa kawa sakulah ha, biar ha. Belanja kada deres nang nih. Asa sakulah kawa. Nah, lulus, imbahnya pulang Diuji pulang lawan cinta. Nah, mahandaki binian, bininya kada hakun. Patah hati, pih sakulah. Nah, ya jua. Kada untung lagi lah. Saurang kada payu tu untung. Ya lah. Nyaman ke fokus menuntut ilmu aja. Kahulu kahilir dan cari binian, kada ada handaknya binian, kada beliur binian saurang. Bagus lagi. Nyaman fokus menuntut ilmu. Nah, ada jua kan saurang kada handak lawan binian, binian mangapungi pulang. Nah, menyasahi supaya saurang ampih nuntut ilmu. Ini macam-macam. Nuntut ilmu tu macam-macam godaannya. Kada mesti godaannya tu nang sakit. Bisa jua nang nyaman, fasilitas nyaman di rumah tu kan. Asa sayangnya ninggalakan. Nah, itu. Binian pulang batawar-batawar handak membawai nang jadian tu kan. Nah, tahan pulang. Itu punya kesimpulannya menyuruh ampih menuntut ilmu. Bisa liwat nang sakit, bisa liwat nang nyaman. Itu semuanya adalah godaan. Bacaan ketika mengagumi sesuatu. Subhanallah, Allahu Akbar. Ini nang biasa aja lah. Amun binian bungas banar, lalu ai berendam. Subhanallah, Allahu Akbar. Badusa. Badusa jadinya itu lain lah. Ini nang kita kagumi ini suatu hal nang boleh-boleh. Nang boleh-boleh saja kita pandang. Kagum kita, lalu subhanallah, Allahu Akbar. Nah, amun binian nang bungas itu kita melihat, lalu kita terpesona, nah, bacaannya astagfirullah, ya lah. Nah, astagfirullahaladzim, lo nih. Nah, napa bin Wali itu, napa aja? Nah, astagfirullahaladzim, itu kan? Nah, hidup napa, tobat, tumat, apa, tumat lah. Nah, tobat dan maksiat, lo nih. Lalu astagfirullahaladzim jadinya. Nah, itu kan. Yang dilakukan jika merasa sakit pada anggota badan. Ini termasuk sakit gigi. Bahari kami waktu di Martapura, bahari diijazahkan oleh guru Haji Muhammad Syarwani Kastan. Ini nih duanya nah. Itu madahkan bacaan sakit gigi. Orang sakit gigi sini ini bacaannya. Mujarab bahari itu. Pernah kita mengamalkan di sini mujarab. Ampih sakit gigi. Nah, dulu tuh. Cuma mungkin kaya apa kah imbahnya tu lah. Kada kaya asal lagi mungkin anunya tuh, keyakinannya. Nah, pernah kita mau mencobai tuh amalan sidin ni, sebujur tabukti ampih. Jadi gini, gini caranya. Jadi sarah aja lah. Sakit gigi kah, sakit apa kah? Nah, ini bacakan. Caranya dengan meletakkan tangan pada bagian badan yang terasa sakit. Ya, karena gigi kan, japai. Dan dibacakan basmalah tiga kali. Nah, baca bismillahirrahmanirrahim. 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 Lalu bacalah tujuh kali. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Ini saurang jua bacalah. Berarti bila urang pang handak, kita manui, kita mairitakan. Dipa itu, baca yang ini nah. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Aku berlindung dengan pertolongan Allah dan kekuasaan Allah dari kejahatan yang kutemukan dan yang kukhawatirkan. Nah, itu. Apa aja lagi sakit yang lain? Ini bacaannya. Ya, kita baca Bulughul Maram. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala abad. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadyi hadyu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bi sanadin muttasil Imam Ibni Hajar Al-Asqalani radhiyallahu anhu qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bih, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu min arba', minal janabah, wa yaumil jumu'ah, wa minal hijamah, wa ghaslil mayyit. Itukah? Pas lah. Sudah kah? An Abi Hurairah, Bang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qissati Sumamah bin Usal indama aslam wa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila, ya kah? An yaghtasila. Pun kuni kadada nah, an yaghtasilanya. Rawahu Abdur Razzaq wa asluhu muttafaqun alaih. Orang kafir bila masuk Islam, maka batinnya sudah suci. dari itikat-itikat nang salah. Tetapi tetap disuruh mandi oleh agama agar bersih pula lahiriahnya. Selain kekafiran ada di hatinya tadi. Atau mungkin ia waktu kafir, ia pernah junub. Itu kalau nah, lalu disuruh mandi. Dan untuk dia bersiap-siap beribadah nang lahiriah, nang suci, dalam keadaan suci. Nah, ibadah nang suci secara nyata dan secara makna itikat dan amaliyahnya. Nih, dengarlah apa hukumnya nih ya. Nah, oh, wajib lah. Jadi kisahnya ini Nabi mengirim sahabat. Nah, sahabat itu perang. Oi, jangan bapandiran di belakang, oi. Nah, bila anu pandiran berdiri barang nyaman, sampai pandiran. Jadi kisah Sumamah bin Usal ini ceritanya Nabi itu mengirim pasukan perang. Para sahabat ada pemimpinnya. Lalu pasukan perang ini berhasil menangkap musuh. Ternyata musuh ini kepala sukunya. Ngarannya Sumamah bin Usal. Bawa lapor ke Nabi, suruh Nabi manjarat si tawanan ini di masjid. Jadi masjid jadi penjara, itu kan. Kada ada penjara belum, jadi masjid aja jadi penjara sementara. Dijarat di tihang supaya kada bukah tawanan gini. Lalu Nabi setiap hari mendatangi si tawanan ini. Tahu ikam jar Nabi, siapa nang ikam tangkap nih? Jar sahabat kada tahu. Iya jar Nabi, kepala sukunya, ngarannya Sumamah. Nah, kepala suku. Lalu ditakuni Nabi, handakkah masuk Islam? Kada. Nya. Tinggalakan Nabi, makani kan, dimakani ya. Nyaman makanannya kan, tawanan nih kada disakiti, kada dilapari, kada dihukum, kada disiksa, dipasung dah deh. Hari berikutnya takuni pulang, masuk Islam kah? Kada. Hari ketiga, masuk Islam kah? Kada. 3 hari ditakuni, lalu jar Nabi, lapas aja Nabi dah, lapas aja. Lapas aja musuh nih. Tawanan nih lapas, silakan bulik. Lapas ai. Bulik jadi tawanan tadi. Kada dihukum, kada diapai, kada dibunuh ada. Nah, itu. Jadi agama tuh kada dipaksa. Nabi kada melajarakan kita memaksa orang masuk Islam. Nah, cuma bila orang minta lajari masuk Islam, lajari. Mun pacang kita memaksa orang masuk Islam, Nabi kada menyuruh. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam beragama. La dina fil ikrah. Tidak ada agama kalau jalannya dengan memaksa. Kalau orang non muslim seperti bahari perang salib di Spanyol, Islam kalah di Spanyol. Itu dipaksa orang Islam di Spanyol itu masuk agama mereka. Ketika kalah kan, 7 abad, 7 abad Islam itu bertahan di Spanyol. Banyak para ulama di Spanyol tuh. Ada Al-Qurtubi, ada Al-Andalusi, ulama-ulama nang hibat-hibat dan lain-lain. Lalu kalah Islam. Maka orang Islam yang ada di Spanyol dipaksa masuk agama mereka. Bila ada hakun, bunuh, diusir dari apa? Dari Spanyol. Matian di tengah jalan. Bertahan di Spanyol, dipaksa pindah agama. Ada nang pura-pura bulan puasa itu kada boleh memancing lawang. Bila ketahuannya sembahyang, dihantamnya, timbaknya. Jadi ada nang pura-pura masuk agama mereka. Ketahuannya bunuhnya. Pokoknya banyak banar nang dibunuhi. Nah, kayak itu agama di luar tuh memaksa orang Islam masuk agama mereka. Tapi kalau Islam nang menang, kada ada memaksa. Biar aja mereka tetap kafir. Kada dipaksa masuk Islam. Karena kada sah jua Islamnya macam terpaksa nih. Nah, itu tahu Nabi. Paham lah? Nah, jadi kalau memaksa-maksakan orang menjalankan agama nang di luar sana tuh lah. Kalau di sekolahan lain lah, sekolahan ini pendidikan. Nah, diulah peraturan kan, gawi ini, gawi itu, amaliyah ini itu. Itu ada apa? Karena kita membentuk, mendidik. Tapi kalau di luar sana tuh kada kawa kita memaksa orang. Maksa orang harus mengikuti agama kita kan kada kawa. Nah, amar ma'ruf nahi mungkar itu kan ada batasannya. Kada sampai bakalahian, bakaras-karasan itu kan ada batasannya tuh. Ada anu, fikih dakwah ngarannya nah. Ya tuh panjang kisahnya. Ya, singkat cerita Nabi kada memaksa. Akhirnya dilapas Nabi. Ternyata Sumamah bin Usal ni imbah dilapas, inya singgah di kabun. Singgah di kabun, di situ ada sumur. Mandi inya. Nah, imbah mandi, paling pulang. An, padahal lapas urang dah, paling pulang masuk ke masjid. Duduk hadapan Nabi. Sakali napa? Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam dengan sukarela masuk Islam. Nah, pasang aja nah. Pasangkan ini nah. Mana aku berdiri. Saya katuju berjalan tuh nah. Nah. Jadi sidin masuk Islam dengan sukarela, dipaksa. Kenapa jar urang Sumamah? Jakanya Nabi nawari hari pertama, hari kedua, hari ketiga, tawari Islam, masuk Islam lagi, tawari dah. Hanya imbah nang, imbah apakah dia tuh kameramen. Imbah sudah nang 3 hari, bulik dah, nya masuk Islam. Napa jawaban Sumamah? Aku ini seorang kesatria. Ya. Aku ini seorang kesatria, jar Sumamah. Aku munnya masuk Islam lantaran apa? Lantaran ditakuni, berarti ada unsur keterpaksaan. Berarti aku ini terpaksa masuk Islam, diragukan keislamanku. Aku ini orang kesatria. Paham Rasulullah, ada gelagat Sumamah tuh masuk Islam, paham dah Nabi. Lapas sidin. Nah, ternyata palingnya. Sebelum ini, jar Sumamah, wajah yang paling kubenci adalah wajahmu, ya Rasulullah. Agama yang paling kubenci adalah agama Islam. Dan negeri yang paling kubenci adalah negeri Madinah. Tapi sekarang, jar Sumamah, setelah aku masuk Islam, wajah yang paling kucintai adalah wajahmu. Agama yang paling kucintai adalah agama Islam. Dan negara atau negeri atau tempat yang paling kucintai adalah kota Madinah. Nah, berbalik 180 derajat. Tahukah apa rahasianya? Kenapa Sumamah masuk Islam? Apa rahasianya? Karena Sumamah menghirup oksigen yang ada di Masjid Nabawi. Sedangkan oksigen itu dipakai oleh Rasulullah dan para sahabat untuk salat lima waktu. Mereka salat lima waktu. Itu kan luar biasa auranya. Nabi sembahyang lima waktu itu auranya luar biasa. Urang nang bapasungan di tihang, kana satrum. Lalu bila ada keimanan, ada kejujuran di hatinya, ada kebaikan hatinya, maka Sumamah mudah untuk mengikuti agama Islam. Nah, itu toh. Nah, jadi kita tuh bakumpul-kumpul orang saleh itu ada karena ingohnya. Lalu kita tapalit-palit jua jadi baik. Itu toh. Kita bakumpul-kumpul orang saleh itu. Humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekelompok orang yang orang yang duduk bersama mereka tidak akan celaka. Itu kisahnya. Jadi Sumamah masuk Islam karena dia takumpul lawan Nabi 3 hari di dalam masjid. Nabi sembahyangan para sahabat. Lalu ada nang masuk nilai positifnya itu masuk kepada hati Sumamah. Kan, orang kafir tuh dia bila taparak orang Islam, bila hatinya tuh kadada sombong, hatinya tuh baik haja, inya tuh hatinya mudah tuh masuk Islam. Bila orang kafir tuh taparak orang Islam kada masuk Islam, dasar hatinya rigat sudah. Kada kawa diapai lagi dah, kada ini. Nah, sudah nang anu dah, karas banar dah hatinya. Kenapa? Karena orang nang menolak Islam tuh nyata dah orang nang paling sombong. Bila orang tuh menolak Islam itu paling sombong manusia sudah. Bila menolak Islam. Bila orang ada aja hatinya baik, pasti dia akan mudah terpengaruh dengan Islam. Sekarang kan di luar sana itu orang-orang non-muslim gara-gara melihat internet banyak yang masuk Islam. Kalau dahulu informasi Islam ini selalu diblokir oleh pemerintah mereka. Jadi kada kawa sembarang tahu tentang Islam. Wayahini zaman canggih, bebas sudah informasi. Jadi kalau di negaranya kan diblokirnya agama apa, anu, berita tentang Islam. Yang cari seorang dapatnya banyak lo ini, apa ngarannya tuh, orang nyebat tuh, Nah, di tahu aku nah. Aplikasi-aplikasi lah, lain aplikasi lah. Platform. Nah, platform gitu kan adanya. Platform. Ada YouTube, ada napa? Facebook, ada TikTok. Ningnong ada ningnong lah. Ningnong ada kah? Ada. Nah, itu tuh platform. Nah, platform. Apakah tulisannya lah aku bisa aja. Nah, gitu. Itu tuh. Jadinya banyak dapat bocoran-bocoran nah, kayak itu nang diblokir orang bungkasnya. Ada karena pintar membuka blokir. Diblokir orang dah kalau dibungkas. Kayak itu tuh. Atau inya langsung masuk ke, ya kayaknya langsung ke Indonesia kan. VPN yang adanya. Nah, anunya tuh, nang apa jurang tuh nang jalurnya tuh nah. Ada orang nang pintar. Akhirnya, oh kayak ini ke agama, agama nang sabujurannya. Wahini kan semua bahasa dapat diterjemahkan mana? Nah, buka terjemahkan. Ada kalau aplikasi-aplikasi nang harat-harat apalagi bebayar, weh, bahasa napa kah kita kawa ganti bahasa Indonesia, ada tulisannya, teksnya. Walaupun nang caramah nih orang bahasa nang Afrika misalnya kan, tahu kada kita, patuh kada Afrika, paham kita. Nah, itu tak. Jadi akhirnya gara-gara nang media massa nang bebas ini, ternyata positifnya napa? Orang-orang kafir banyak masuk Islam. Paham inya, oh kayak ini kah Islam sabujurannya. Berarti nang diberitakan selama ini pemerintah nang culas memberitakan dengan berita yang negatif tentang Islam. Ternyata Islam sabujurannya kada kayak itu. Nah, sekarang ini kita nang sudah Islam, badiam di pondok pesantren, rugi kita nih kada dapat, rugi kita kada paham tentang agama nih. Kita nih sarangnya di badiam, apalagi nah, orang di luar sana berlomba-lomba nah masuk Islam, hanya dapat informasi, hanya dapat menjalankan Islam dengan baik, tapi terbatas, gurunya kadada. Ikam bebuat ke dalam sudah. Amun kada dapat ilmu agama Islam, rugi. Kesempatanmu diberi Allah Ta'ala kan 6 tahun di sini kan sekolah. Mun ikam kada mengerti ilmu agama, rugi ikam. Atau ampih tengah jalan, rugi. Ikam ini sudah di hadapanmu sudah. Ya tamsil tuh kan. Nah, nasinya bakaut sudah. Nah, lauknya silakan pilih napa handak. Nah, banyu minumnya nah. Talahkan, tuhai. Banyak napa-napa kah anu makan, napa-napa kan betingkah-tingkah. Pas kada talah, dingin nasinya. Nah, angkat urang pulang biasa. Artinya 6 tahun sekolah kada karuan sekolah. Tamat sekolah, napa nih bulik. Nah, pada kesempatan emas ikam dahulu 6 tahun pesantren ini. Walaupun lah nang ngaran kesempatan tuh kadada pang anunya lah, habisnya lah. Ada imbah 6 tahun di Ar-Raudhah tamat, kamana pun nyambung di situ tabuka hati, bujur sekolah ada kaitu kan. Nah, nih di antara kakawanan ikam nih nang sudah pindah ke lain kan, lalu mancari iya, Mualim, adakah kitab Mafahim Nahwiyah? Nah, ulun tatinggal di rumah Mualim ai jar. Nah, cari Mafahim Nahwiyah. Ada tinggal di rumah, apa belajar di sana kira-kira pelajaran tatinggi kira-kira lah. Lalu ai bingung. Nah, Mafahim Nahwiyah kan nyaman mairit mulai awal nah sahitannya. Nah, walaupun ujar seorang jua hubungi buhannya jua tuh di asrama nang di buhannya anu kan ada jua nih buhannya membawa kan banyak tadi. Banyak buhannya mesan. Ada nang membaca kitab ngintu kan. Muka ada Mafahim Nahwiyah atau Wasilatut Thalibin terus anu banyak mesannya. Sakalinya belajaran di asramanya belajarannya. Nang tuha-tuha umpat belajar jua aja kan di sana tuh. Jadi kita memang lah nang ngaran tabuka hati itu kada di sini karena di mana kampung ikam mun ikam masih menuntut ilmu. Amun 6 tahun ikam ampih sekolah sudah. Nah, ingin situ tuh kesempatan ikam untuk memperdalam agama ini. Pokoknya nang wahini nah iyanya, nang wahini iyanya napa bujur kada kah? Yalah, menuntut ilmu tuh wahini nah iyanya. Masalah kaina awam lagi kita. Ada jua datang ke rumah lah, tamat Ar-Raudhah sudah. Lalu inya pulang ke mana kah menambah ilmu lah, menambah ilmu alat. Datang ke rumah. Ulun menerima aja saking sangkalnya inya lah. Napa inya jadi kaum. Jadi kaum inya lo sambil sekolah, sambil jadi kaum. Nabung, nabung. Inya abahnya meninggal sudah. Nah, nabungnya. Lalu takumpul duit, asa dianggapnya cukup sudah, pacang mendaftar nih. Kan pendaftaran tahun tadi berapa? Talah parak sajuta, masuknya nih parak sajuta 800-an lebih. Kan dihitung semuanya kan keperluan-keperluan administrasi nih. Nah, itu kan. Jadi pasnya kumpulan duit lo. Jadi pertama pacang masuk, kemudian pacang ongkos nah. Nah, dihitung-hitungnya kan, diprediksinya duit nang di tangan nih mayu 3 bulan. Imbah masuk, mayu 3 bulan ongkos makan dan bayar SPP kan. Nah, jadi dihitung 3 bulan datang ke rumah, ulun meja sekolah Darussalam. Di 3 bulan kan marima aja asa sakulah ha Darussalam. Asa suah kan masari di Darussalam, kayapa berkah Darussalam. Ujarku jangan bapadah 3 bulan ikam. Pokoknya saapa kawa, kaitu ja niatnya. Ulun sakulah Darussalam saapa kawa. Nya bujang itu kan. Ganti kata-katanya lah. Jangan 3 bulan aja, saapa kawa. Masanya mungkin nya mahitung di duit. An. Masa diungkos. Sakalinya napa sampai tamatnya. An. Ada tuh, disiapakah maungkusi pulang. Dangsanak kalu maras jua lah maungkusi. Iya jar Guru Ripani. Nah, Guru Ripani bakisah di video lah. Di mana kan sidin ceramah. Ada sidin di Suria, di Syria tu seorang ulama ngaran sidin Abdurrahman Al-Haffar. Al-Haffar tu artinya apa? Hafara yahfiru, tukang tabuk kuburan. Nah, Al-Haffar. Abdurrahman Al-Haffar sidin. Gawian tukang tabuk, tukang tabuk kuburan. Sakalinya ampih nabuk kuburan. Tuha deh urangnya. Bawa mangaji pas alim. Cuma kayapa kronologinya? Nah, kronologinya ini. Jadi sidin tu manabuk kuburan ja. Manabuk kuburan. Sakalinya siup. Nah, waktu nang membuat mayat ka dalam liang lahat tu siup sidin. Siup sidin. Sakali napa? Balum makan sidin. Balum makan sidin bagawi dah. Nah, jurang ni kada makan pang pian jurang, pasai pingsan. Padahal bukan itu kada, ada nang dilihat sidin. Nah, waktu mambuat tu sidin malaikat berebut, merebutakan lawan nang si almarhum nih. Nah, padahal kada tuan guru dah, urangnya kada banyak ada manguburakan. Kada tuan guru ada mati nih, tapi dirabutakan urang. Nah, banyak, biar sudah berapa waktu kemudian ada pulang nang meninggal. Ada pulang meninggal. Dah aku lagi sidin kada makan lo nih. Kalau siup pulang. Makan, sidin makan sudah. Biar masukakan pulang ka mana, ka kuburan. Sama pulang kaya itu. Palihat sidin pulang. Urang ada melihatnya semua lihat. Dirabutakan malaikat pulang. Nah, itu kisah siup kada kalah pulang kadua tu pulang lah. Nah, singkat cerita, sidin marasa kagum. Apa garang amalan urang nih jadi sampai malaikat marabutakan. Lalu takuni sidin, siapa keluarganya, ada mamanya, ada soalnya. Nah, di sini siapa meninggal nih? Nah, meninggal nih, napa gawiannya? Lalu singkat cerita, artinya si mama tadi mengisahkan keduanya kan. Artinya nang tadahulu suah ada meninggal sini. Anakku jua, anak ading, ini anak kakak pulang. Napa garang gawin adingnya semalam? Tuan guru kah? Kadam. Napa? Inya mati parhatan menuntut ilmu. Nah. Parhatan menuntut ilmu meninggal, habis umur kan. Oh, kaitu kah kamuliaan urang menuntut ilmu. Nah, matinya mati fisabilillah kan, apa ngarannya, mati syahid kan. Menuntut ilmu dirabutakan malaikat di alam kubur. Pasti nyaman deh urang tu. Pasti dah lepas dari siksa kubur. Masuk surga bighairi hisab sudah urang tu nyata. Bahkan hanyar pang anakku jua jar sidin, jar acil-acil tah, jar emak-emak tu kan. Napa jua inya menuntut ilmu kah? Kada, kada menuntut ilmu kada gawian. Napa? Inya bagawi biasa ha. Cuma duit hasilnya bagawi inya ongkosakan ka adingnya tadi. Nah, adingnya sakulah, menuntut ilmu, inya maongkosi. Nah, itu tak. Jadi menuntut ilmu tu lah, nang menuntut ilmu dapat pahala lo kan. Nang maongkosi pun dapat jua. Iya ikam nih nah, abah maongkosi. Untung abahmu maongkosi ikam menuntut ilmu. Atau ikam kakak maongkosi, untung kakamu, walaupun kakamu kada nano, kada napa, kada alimnya kan. Tapi maongkosi ikam, bisa taganal pahala kakamu pada ikam. Kan? Jangan merasa harat tuh nih. Kita nih nuntut ilmu kawa, kita sekolah 6 tahun sekolah di sini. Nang maongkosi siapa? Kakak ha. Ada kakak ipar maongkosi, kan? Jauhnya kakak ipar. Ada maongkosiakan misalnya, ganal jasa sidin tu. Jangan merasa harat pada nang urang maongkosi, bisa taharat urang pahalanya pada kita. Nah, itu. Sakalinya nang maongkosi pun jua dimuliakan. Amun kaya itu kisahnya jar sidin, aku nuntut ilmu aja jua sudah. Ampih sidin jadi tukang tabuk kuburan. Tulak ka pesantren sidin. Kayapa sih ongkosnya lagi asa nuntut ilmu ha. Biar ha kan, bahari kan kada kaya wahini pala ongkosnya lah. Mungkin lah bahari tu kan mendaftar kada bayar behimat jua lah. Artinya tamurah lah pada wahini mungkin ongkosnya tuh. Sampai alim, padahal tuha ada urangnya. Nuntut ilmu alim sidin. Sakalinya pulang baanak, anaknya alim pulang. Pas jadi katurunan sidin katurunan ulama. Ulama-ulama di sana tu bila Al-Haffar, katurunan sidin ini banyak nah jadi ulama. Asalnya tukang tabuk kuburan ha. Dapat keistimewaan melihat karamat urang nang mati menuntut ilmu. Lalu cangkal nuntut ilmu pas alim. Anak keturunannya pulang alim pulang. Jadi jar guru di Pani, bila ada di sana tu Al-Haffar, ya keturunan sidin nih. Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Nah, syaratnya. Kemudian, nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, anu, pada saya mandi lah, nggak usah mandi tadi kan. Nah. Jadi si Usamah ini asli Islamnya, si Sumamah ini asli Islamnya. Artinya setelah wafat Rasulullah, urang banyak nang murtad, inya kada murtad. Nah, inya kan dasar anu, dasar bujur Islamnya tu kan, asal Islamnya tu karena cinta lawan Nabi kan, jadi kuat banar Islamnya. Nah, jadi kan ini dianjurakan mandi lo kan. Nah, mandi. Pada imbah mandi lo kan, disuruh Nabi pulang mandi. Nah, Sumamah tadi kan ketika masuk Islam dan diperintahkan Nabi dia mandi, dua kali mandi berarti lah. Nah, berarti kan agama menyuruh orang masuk Islam tu mandi. Napa hukumnya? Khilafiyah. Maka Imam Ahmad mewajibakan. Pokoknya siapapun, walaupun kakanak masuk Islam, wajib mandi. Itu Imam Ahmad. Imam Malik, Imam Syafi'i wajib mandi kalau dia sudah balig. Nah, orang kafir masuk Islam, dia sudah balig, wajib mandi. Wajib mandi inya. Kenapa? Karena inya waktu masih kafir, masih non muslim, dia pernah junub. Wajib mandi inya. Itu mazhab Imam Malik dan Imam Syafi'i. Itu. Amunnya belum balig lagi, sunat aja. Kalau Imam Abu Hanifah pang, wajib jua sidin. Tapi anu, kalau inya waktu kafir, inya apa, pernah junub dan kada mandi. Mun suah mandi aja kan, mandi itu dianggap sidin sudah mencukupi sudah. Jadi inya kan orang kafir kan junub, lalu inya mandi kan, suah mandi biasa. Maka mandi biasa itu dianggap sudah cukup oleh Imam Abu Hanifah. Tapi kalau Imam Syafi'i, Maliki wajib mandi. Ya, aku pernah karamat Guru Sekumpul lah, karamat Guru Sekumpul. Guru Sekumpul tu rancak bila tuntung majelis, ada kan orang beparak laki atau bibini, minta bimbing dua kalimat syahadat. Rancak menemui berita. Bila tuntung majelis tu nah, ada masuk Islam. Imbah masuk Islam, dingarani sidin, baca sidin doa. Ngarannya ada macam-macam ai guru mangarani lah. Pernah satu kali kam bibinian masuk Islam, pandirnya lawan guru, pandir lawan guru. Makanya macam-macam ai kan, karena guru bisa bagaya lah. Bagaya artinya kan masuk Islam tu, anu, macam-macam ai kan orangnya tah. Nah, bisa digayai sidin bubuhan majelis nih. Bemek, bemeknya. Asyhadu, asyhadu alla, ala. Ya, kan orang nang kada bisa belum. Macam-macam ai suaranya kalau kada. Nah, lalu pernah aku menemui lah itu. Tuntung masuk Islam, dingarani sidin sudah, bapandir sanya. Apa, guru ja, ulun mandi kada kah ja. Nah, pokoknya tahu rupanya pada orang masuk Islam tu suruh mandi. Ulun mandi kada kah guru? Kada gin lu, ujar guru. Bemek kadang-kadang di mek lah. Mandi kah ulun guru ja. Kada gin dulu mandi guru. Kada gin dulu mandi ja guru. Kada gin ulun mandi ja sidin. Napa guru ja? Kada mandi lah ulun lah. Lalu jar guru, ikam haid loko jar guru. Nah, dapat sidin. Padahal anu lah, membuka lah. Kada membuka. Nah, kaluar karamat Guru Sekumpul. Waktu nang majelis ta. Nah, takajutan ai leh. Wah, guru tahu. Ikam haid loko sidin. Nah, tahu, tahu sidin. Jadi guru tu bisa ikam mau kaya karamat tu bisa. Tapi kaya refleks haja sidin tu. Kada nang beistilah tu lah. Nah, refleks haja sidin mangaluar tu. Pernah jua waktu majelis, imbah marhaba, Guru Sekumpul tu bila baca rawi bahapal. Bahapal sidin mulai awal tu bahapal sidin. Takana baca, pernah baca mulai Habsyi, taka Maulid Azzab, bisa. Bingung ai urang kan, mana aja hilang tulisannya. Nang manilek nih. Guru tu bahapal, takana bisa nyanyok sidin kah, banyak nyanyok, artinya nyanyok tu kan kaya kada tatamu sidin sambungannya nih lah. Nah, tabulik-bulik tu bisa. Napa kah tu ada tu mengganggu tu. Nah, pernah aku imbah marhaba waktu itu akhir anu, khataman maulid ngarannya lah. Nya bila parak nisfu, khataman maulid ngarannya guru tu mangarani. Lalu waktu itu bagi nasi. Kada bahabaran tentang bagi nasi ya urang. Jadi waktu bagi nasi, bamarhaba bagi nasi. Habis ai Sekumpul tu berapa orangnya kan ribuan tu nah bagi nasi ke musala. Aku di musala. Sakalinya waktu baca walakadit, guru ni sandat-sandat lah ini kan. Nah, sandat-sandat ngalih tuh anu nih menyambungi nih. Nah, ngalih menyambungi. Muyak sidin kira lah. Lalu beucap sidin, tuh sidin nang bagi nasi itu jangan sambil beruku. Nah, nang bagi nasi sambil beruku, camuh sidin. Nah, jadi orang bemaulitan tuh ada nang beruku, ah, hanta liur lo nih. Orang haulan tuh nah, orang haulan mantang-mantang nang anu lo nih, banyak lo baampar tikar, beruku pual-pual, bah, ini hanta liur ada nang kaya ini. Kada beadab lo nih. Diarit-arit ai liur masam tu kan, jangan beruku lo. Walaupun di mana, di tanah itu boleh beruku. Nah, jadi berkah haulan tu ada dapat lagi. Tagur sidin tu, sidin tu nang bagi nasi nang beruku tu, ampih beruku sidin. An, karamat guru tu keluar. Walaupun kita kada melihat lah, percaya aja kita kan pada nang katahuan sidin kan, katahuan maulitan beruku. Nah, artinya kan mengacau, itu beruku tu mengacau. Karena maulitan. Sampai-sampai kan maulitan tu nah. Maulitan kan beruku di hadapan tu kan. Pokoknya baca maulid ruku di hadapan handak. Wah, ayo pang itu. Walaupun kada diisap rukunya, iba handak nih tuh. Dipatak-patak ai ruku tu kan. Di kantong ditaruhi. Handak di hadapan tu rukunya. Ayo, Pak. Nabi kada katuju kan. Tapi ada orang wali beruku leh. Orang wali itu beruku kan pada saat ketika mereka kada bemaulitan, beruku misalnya mereka. Bila handak maulitan, gosok gigi kan, bersih-bersih, kada apa lagi. Ada ini parhatan bemaulitan beruku. Nah, pada guru tu kan bisa beruku sidin jua. Cuma sidin kada mau kaya itu. Kada beadab ngarannya. Aku pernah menghadiri acara haulan. Ada nang beruku, mah adanya handak bejauh. Ada nang lagi, saurang kada tahan mencium bau ruku tu kan. Kada kawa fokus lagi mendangar ceramah. Di tanah pang nah baampar tikar tu. Nah, iya diingatakan jangan kaya itu. Mun ikam tabung tegas lah jadi relawan, ditagur-tagur ai kan begamatan. Nah, jangan beruku, Pak ai. Ini ngalih ai jan lah. Jan tu takana buhan nang relawannya nang mengeluarkan beruku nih. Takana kan buhan mana-mana kah? Hanya nang liur masam lo nih. Orang maulitan nya pual-pual beruku atur nang nih. Ya, bagus ai, dia membantu tu bagus. Cuma nang berukunya nang ada bagus. Bukannya kita menyuruh nya ampih membantu, kada, cuma ya ditahan-tahan ai liur tu kan. Kalau kaya ikam misalnya kada gana bisa beruku dah lah. Nah, sudah tamat sekolah bisa beruku, lawan jadi relawan. Dihargai lah acara nih, acara haulan dihargai, jangan beruku sambil mengikuti acara haulan. Nah, itu marusak lawan acara orang itu. Sampai sidin menegur tu kan berarti kada bagus lah lalu dah. Nah. Yang mana aja bisa beruku pang jar ulun nagur ai. Itu pang kada bisa beruku pang leh. Mun bisa beruku kan lalu maklum aja. Nah, itu pang kisahnya tuh. Pada Guru Sekumpul tuh bisa beruku sidin. Ternyata kada suka sidin ada nang beruku, mengganggu kan lawan konsentrasi sidin. Rasulullah kada senang. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Ghuslu yaumil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim." Akhrajahu sab'ah. Mandi hari Jumat itu sampai hampir wajib, wajibun tak. Mandi hari Jumat itu hampir wajib atas setiap orang balig. Hampir wajib lah. Itu muhtalim itu orang balig, lain orang tamimpi lain. Jadi hukumnya sunat muakkad. Memang awal-awal wajib. Karena kan sahabat-sahabat nih bila kada mandi bebau kena awak, lalu mengganggu lawan kawan. Nah, asalnya wajib, lalu berubah menjadi sunat itu. Coba Imam Syafi'i beucap lo nih, ya Imam Syafi'i, aku kada pernah meninggalkan mandi hari Jumat. Waktu aku di kampung kah, waktu aku musafir kah, pasti mandi aku bila hari Jumat. Imam Syafi'i. An Samurah bin Jundubin qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a yaumal jumu'ati fabiha wa ni'mat, wa man ightasala fal ghuslu afdal." Rawahul khamsah wa hasanahu Tirmidzi. Riwayat daripada Samurah bin Jundub, Rasulullah bersabda, siapa berwudu hari Jumat, maka itu, ini ada takdirnya lah. Maka dengan keentengan wudu itu, dia mendapatkan keutamaan. Dan itulah sebaik-baik keringanan. Panjang lah. Fabiha wa ni'mat itu. Siapa berwudu hari Jumat untuk hadir saat Jumat, nah, wudu, maka dengan keentengan berwudu itu, artinya kada diwajibakan mandi nih, dia mendapatkan keutamaan. Dan itulah sebaik-baik keringanan. Sunnah nih. Walaupun kada menggawi mandi, karena kada wajib pang. Dan siapa yang mandi di hari Jumat, maka mandi itu tentulah lebih banyak pahalanya. Nah, itu. Nyaman pokoknya kita awak segar leh. Amun kada mandi, tangannya bau sudah awak. Lalu saurang antuk, saurang kada pati semangat, urang pula terganggu bau awak saurang nih. Mun mandi itu kan segar awak deh. Nah, itu supaya mendengarkan khutbah tuh kita apa tuh semangat kan. Nah, kada nang ngantukan. Apalagi malam begadang malam tadi dah. Nyaman banar guring lo nah. Amun guringnya taangkat burit, guring taangkat burit batal wudu. Basa urang kamat wudu pulang basa. Malaikat hadir pang waktu itu kan. Jadi sama kita mandi lalu bagus. An Ali radhiyallahu anhu qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'una al-Qur'an ma lam yakun junuba. Rawahu Ahmad wal khamsah wa hadza lafdzu Tirmidzi wa hasanahu wa Ibnu Hibban. Adalah kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengajarkan Quran kepada kami selama beliau tidak junub. Nah, jadi Nabi kada mau sidin baca Quran paratan junub. Lalu dipikir napa hukumnya? Haram orang junub membaca Al-Quran walaupun sabigi huruf. Itu kan haram hukumnya. Padahal Nabi itu suci kada kah? Suci Nabi itu. Nabi itu suci, tetap sidin kada mau sidin mengandalkan kesucian sidin tuh untuk membaca Quran paratan junub. Mandi lalu sidin, hanyar sidin membacakan Quran. Haram hukumnya orang junub baca Quran. Jadi nang paling apik lah masalah ngini mazhab Syafi'i. Nah, kalau mazhab Imam Malik, boleh haja baca Quran si junub tadi saikit. Nah, karena misalkan handak mambintingi diri. Nah, misalkan junub, mandi di sawat, handak guring urangnya, baca ayat kursi. Ayat kursi dong bintingi diri lo nah. Bila kita baca ayat kursi handak guring samalaman kita jaga Allah Ta'ala. Nah, mazhab Imam Malik boleh baca ayat kursi untuk membintingi awak walaupun orangnya junub. Atau baca qul huwallah atau al-falaq an-nas. Itu kan baca membintingi diri nih. Kalau ada serangan-serangan tengah malam tuh nah, orangnya junub dibolehkan oleh Imam Malik. Saikitannya pang sidin. Imam Ahmad pun apa? Boleh sih baca seayat atau kikira seayat. Nah, siapa seayat tuh sabaris lah umpama kan. Imam Abu Hanifah membolehkan jangan seayatan, asa kurang pada seayatnya boleh ai. Abu Hanifah pulang orang junub tadi. Tapi kalau Syafi'i jangan satangah ayat, sabigi huruf gin haram. Kalau niatnya baca Quran. Tapi kalau niat kada baca Quran, baca Bismillahirrahmanirrahim pada Quran, tapi niat jikir, kada apa-apa. Yalah, dangar orang mati, lalu baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un, itu Quran, kada apa-apa, niat jikir. Dan seterusnya lah, alhamdulillahirabbil alamin kah. Kada apa, asal niat jikir, mazhab Syafi'i. Amun menyentuh Quran pang, Quran itu bukuan Quran mushaf, maka orang junub haram. Walaupun balapik. Nah, balapik tetap haram. Walaupun kandel lapiknya tetap haram. Kenapa? Karena orang junub ini kan nyaman haja. Wayah apa handak kawa mandi. Lalu kada kawa ditolerir. Yalah, amun binian haid pang. Nah, kalau haid itu kan lebih ganas pada junub. Kalau junub itu hadas besar. Hadasun akbar lah. Kalau haid lebih besar lagi hadasnya. Jadi hadas tuh tiga tingkatan. Batal wudu, hadas kecil. Orang junub, hadas besar. Haid dan nifas, hadas besar, lebih besar. Paling besar. Gitu. Pak, lebih besar dari hadas besar gitu. Lebih apa? Lebih ekstrem. Tapi ternyata karena beda hukumnya, karena lah di mana yang lain pang. Alasannya napa? Kalau orang junub, imbah junub langsung kawa mandi. Kalau haid pang, haid hari semalaman paling kada kan, ada yang seminggu. Nah, lalu kan ada kan hukumnya lah, kena akan datang. Ya, insya Allah kan kita bahas masalah itu. Ya, untuk ini sampai sini kita bacaan kitab. Semoga ada manfaatnya kita semua. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddim wa antal muakhir wa anta, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah.